Gagauziyada küçük ayın 14-ündän 20-sinä kadar hatalı olaylar izmetin haberlerinä görä 46 hatalı olay belli edildi, neredä kuru otluklar yandılar. Ateş kaybetti 196 ektar aaç hem mera. Devletin sayılarına görä, Moldovada bitki vakıtlarda belli oldu çok ateş kızıştırmaları, ki yakılsın kuru otlar hem gübürlär. Gagauziyada yılın çeketmesindän büünkü günä kadar haberlendi 21 olay için. Taa çoyu onnardan boşluk erlär, neredä tolokalık. Avtonomiyanın Ferapontyevka hem Çokmaydan küülerin kırlarını da yangınnar kapladılar. Была повреждена площадь леса 13,5 гектар. Спасено благодаря 13,5 ektar daa kaybedildi. Kurtarıldı izmetin hatırından 46 ektar daa. 62 гектара леса. Это немалая сумма, учитывая то, что на территории Гагаузии лесных насаждений мало. Kayıplar bu uurda kurdular 257 bin ley. Bıldır hep bu sürelerdä 12 yangın olayında eksiklär kurdular 253 bin ley. На всех участках, где рядом граничит лес, почему-то люди наводят порядок. Tertiplärkana yaşayannar yakêrlar gübürleri daa boylarında ya da sıbıdêrlar ormannara. Belli eri yok, benim ya da senin mi. Hepsi bunnar saalıımızı bozêrlar. Benim mi osa da başkasının mı, bunun da önemi yok. Olmarsa da bölä zararlar, olacek pandemiya, epidemiya ya da başka işlär. Ne hep kötü olacek saalıımıza. Uzmannarın haberlerinä görä, taa sık yaşayannar kendileri karar verip tutuşturêrlar gübürleri, brakıp ateş yansın kendi başına. Neylän dä yasak amaçlarını tamannêrlar, ne hiç diil lääzım olsun. Taa çoyu olaylarda bu işlär yapılêrlar lüzgerli hem kuraklık hava koşullarında. Neyin beterinä yangın kaplêêr daa çorbacılıklarını, evleri hem hayvan damlarını. Bundan kaarä büük zarar olêr tabiata hem insan saalıına da. Anna Altıyeva, Elena Radkogla, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerço, GRT Haberlär.